mengurai masalah proyek Jalan Tanjung Kaliang di Kabupaten Sijunjuang. Editor, Star, Militer, Ciek Lai. Ditemuan Pakarajo ba masalah di Kabupaten Sijunjuang. Iko tak jadi samo tukang karajo Jalan Tanjung Kaliang mudik imuk. Walaupun Iko masih dalam pengerjaan jalan. Dicaliak dari video. Jalan ko kualitasnya sangat diragukan pengerjaannya dan sangat memperhatikan. Jalan yang bisa saja dirame pakai tangan. Nan sarupo kerupuak samo anak-anak. Nan jadi viral di Kabupaten Sijunjung pangarajoan proyek ko bisa jadi aduh bau-bau piti masuak saku. Atau maliang piti proyek. Sampai berita ko diturunkan. Balun aduh lai. Klarifikasi dari Ketua Borongan. Dan cuek lai alun sampai kapak polisi Sijunjuang. Editor Rio Zamzeli.